Impresionantes paisajes, majestuosos panoramas, la vida de reptiles, aves, animales y personas. Es una combinación perfecta de la majestuosidad de nuestra selva, con el propósito de mejorar las condiciones de vida de los pobladores que se han afincado en estos recónditos parajes. En trabajo mancomunado, la Municipalidad Provincial de Satipo y la Municipalidad Distrital de Pangoa vienen impulsando la recuperación de la carretera que une Puerto Napate y Puerto Porvenir en la cuenca del Ene. Y bueno, estamos en una inspección técnica supervisando el trabajo que se está realizando por esta cuenca de Puerto Porvenir, Mayerpiteni. Bueno, estamos viendo que se está realizando un buen trabajo. En estos momentos estamos en la zona de la cantera donde los materiales se trasladan para los lugares afectados. Me siento feliz, contenta, orgullosa porque la Municipalidad Provincial está aportando con el tema de combustible y la Municipalidad Distrital con su pool de maquinaria y bueno, la población muy contenta, muy feliz, comparto la alegría de la población. El pilar fundamental para el desarrollo de los pueblos más lejanos está en las óptimas condiciones de sus vías de comunicación, porque constituye un medio a través del cual los agricultores trasladan sus cosechas a los mercados y así mejorar la canasta familiar y calidad de vida. Por ende, fortalece y dinamiza la capacidad económica de la provincia. Estamos acá ya cerca de Progreso del Ene, cerca de Puerto Porvenir. Muy satisfecho por el trabajo que se viene realizando y agradecer también a nuestra provincia de Satipo, a nuestro alcalde Teodoro Los Santos Arana, a todo su plana de regidores, a sus funcionarios, de igual manera también al alcalde de Pangoa. Tenemos ya 14 kilómetros, 20 kilómetros mejoradas en este momento. A las finales los beneficiarios tengan una mejor accesibilidad, una mejor calidad de vida. El bacheado de la vía se respalda con la presencia del material favorable que permite una perfecta finalización de la obra y vaya que en la zona existe en abundancia. Esto les va a permitir a los lugareños tener una carretera duradera y de buen nivel. Esto es el sentir de quienes habitan en el lugar. Acá tenemos una cantera realmente excelente, y queremos que este material se extraiga todo lo necesario hasta terminar la obra. Bueno, les agradezco a las autoridades que hayan venido a inspeccionar esta cantera y queremos realmente ese apoyo así como de la provincia, del distrito. Una vez más, todas las autoridades de acá del centro poblado están muy agradecidos con la provincia y ojalá sí nos siga apoyando y nosotros también estaremos contribuyendo con nuestras en cualquier pedido, lo que sea, estamos dispuestos. En lo que va de los trabajos ya se han recuperado al menos el 60% y se espera culminar pronto el mantenimiento de la vía en convenio suscrito con Pangoa. Contempla la restauración de 34 kilómetros, 20 ya están en perfectas condiciones y los 14 restantes depende de unas semanas. Sin embargo, esto no queda aquí. Se ha inspeccionado carreteras que llevan años sin mantenimiento, para el cual se destinará recursos próximamente debido a que también existe un grueso número de beneficiarios. La verdad hemos constatado que esta vía, esta cuenca, Mabeni, estamos a punto de llegar a Micaela. La meta va a ser llegar a ese centro poblado porque hay tantas necesidades. La verdad para mí es una pena, una lástima que quizás las autoridades anteriores no hayan fijado la mirada para esta cuenca. Hay una mayor cantidad de producción de cacao, de demás productos que quizá pueden sacar al mercado, pero la tristeza es que la carretera está en un estado crítico en la cual los agricultores no pueden sacar sus productos para el mercado. El compromiso de la provincia, el compromiso del alcalde es poder intervenir esta cuenca y la verdad con esta constatación que estamos realizando, con esta inspección, la verdad la carretera es un desastre. Más carreteras para el desarrollo de nuestros hermanos agricultores. Juntos podemos lograr grandes objetivos.